Hai kolega sira, hamutuk fali ho ha'u Rio Soares iha kanál Rio Soares 88. Ita-boot sira hanoin hetan ka lae, dala ruma iha ita-nia turma, ou ita-nia oan sira-nia turma, iha kolega balu ne'ebé maka nia matenek iha matemátika, maibé nia ladún di'ak iha arte. Ou balu ne'ebé mak iha siénsia sosiál di'ak tebetebes, maibé iha biolojia nia ladún di'ak. Entaun tanbasá ida-ne'e bele akontese? Atu hatene ninia resposta, hamutuk ho ha'u Rio Soares, ita bá fó nia resposta ida-ne'e. Belun sira, hanesan iha teoria husi Señór Howard Gardner, iha nia teoria ne'ebé ko'alia kona-ba multiple intelligence, señór ne'e fahe tiha ona tipu intelijénsia iha balu. Atu nune'e ita bele hatene iha parte ne'ebé mak ita pertense, atu ita bele ke'e kle'an liu fali ita-nia kapasidade, ita-nia kualidade ne'ebé iha ita-nia laran, di'ak liután ba oin. Oke? Tipu intelijénsia primeiru ita bolu naran vizuál ka espasiál. Ba hirak ne'ebé mak dala ruma nia estuda, nia gosta haree dezeñu, buat sira-ne'e, entaun ema sira-ne'e tama iha tipu intelijénsia vizuál ka espasiál ida-ne'e. Karakterístika husi ema ne'ebé mak iha tipu intelijénsia ida-ne'e maka nia gosta tebetebes buat ida ne'ebé dezeñu ou pinta. Dala ruma kuandu nia estuda, nia gosta liu iha livru ne'ebé mak nakonu ho pinta ho dezeñu, atu nia halo di'ak liután. I ema sira-ne'e, nia karakterístika ida mak gosta halo pertense buat ida naran visual art, arte vizuál. I depois sira mós gosta haree hanesan sinema, hanesan filme, i depois gosta halo pertense iha grupu sira-ne'e atu bele hadi'a liután. Ema sira-ne'e gosta foti dadus liuhusi buat ida sinemátika, audiovizuál, no buat sira-ne'e. Tipu intelijénsia segundu ita bolu naran kinestemátika. Kinestemátika ka fíziku. Ema sira ne'ebé iha tipu intelijénsia ne'e dala barak hakarak tebes kaer objetu ne'ebé mak sira haree i lakohi sira rona de'it. Signifika katak karakterístika husi ema sira mak ne'e mak dala ruma uza sira-nia isin hodi estuda. Hanesan sira gosta ba gym, sira gosta ba fitness, halo hadi'a isin, i sira gosta kria buat ida origami, buat sira-ne'e. Buat hotu-hotu ne'ebé sira hakarak ne'e buat ne'ebé sira hala'o, la'ós buat ne'ebé sira rona. Signifika katak sira haree duni ho matan, sira uza duni, sira kaer duni. Sira la gosta buat ida ne'ebé rona de'it. Sira gosta buat ne'ebé iha realidade. Tipu intelijénsia terseiru bolu naran auditoria ka múzika. Se karik imi sira ou kolega sira ne'ebé mak bainhira estuda sira gosta rona múzika ou estuda mós dala ida, signifika katak ema sira-ne'e tama iha tipu intelijénsia auditoria ka múzika. Ema ne'ebé ho karakterístika ida-ne'e maka sira fasil tebetebes atu dekora kansaun. Sira hatene ritmu kansaun nian. Sira gosta atu kanta, sira gosta atu kria múzika, i dala barak sira gosta tebetebes atu rona múzika, maibé ho estuda mós. Sira gosta buat ida-ne'e. Tipu intelijénsia ba dahaat ita hanaran tipu intelijénsia linguístika. Karakterístika husi tipu intelijénsia ida-ne'e maka sira iha kapasidade atu rona informasaun, áudio, ka vizuál, ka rona, ka lisan, ka tulisan. I depois, sira mós gosta tebetebes atu halo koordenasaun em termos de halo speech ou debate. Sira mós gosta tebetebes ko'alia língua barak, i sira mós gosta tebetebes buat ida naran halo negosiasaun ho ema seluk. Tipu intelijénsia seluk ita hanaran lójika ka matemátika. Ema sira ne'ebé mak gosta tebetebes ho dadus estatístiku, númeru, ema sira-ne'e gosta tebetebes buat ida ida-ne'e, sira tama iha tipu intelijénsia matemátika ka lójika. Ema sira ho karakter ida-ne'e maka sira gosta tebetebes foti dadus ne'ebé mak kontein buat ida numériku, estatístiku, no buat sira seluk ne'ebé maka bazeia ba siénsia ne'ebé loos. I depois ema sira-ne'e gosta tebetebes tau sira-nia an iha aprovasaun de siénsia. Tipu intelijénsia sira seluk ita bolu naran tipu intelijénsia sosiál ka interpersonál. Ema sira ne'ebé mak gosta konversa ema seluk, kolega barak iha sosiál, sira-ne'e tama tipu intelijénsia ida-ne'e. Karakterístika husi ema sira-ne'e mak primeiru, sira gosta hatene kedas situasaun ema seluk nian ne'ebé besik sira. Sira baibain hatene oinsá atu kria, rezolve ema nia problema iha sosiedade. Sira hatene tama kondisaun ne'ebé mak ita tenke tama atu lida ho ema sira seluk. Ema sira-ne'e buka solusaun ba buat ne'ebé mak iha sira-nia sorin-sorin, iha hatene kedas lee ema nia estatutu sosiál, hatene kedas ema nia problema sosiál. Tipu intelijénsia ida seluk ita bolu naran solitaire ka intrapersonál. Ema sira ne'ebé mak gosta mesak-mesak, la gosta bai, la gosta sai ba públiku, ema sira-ne'e tama iha tipu intelijénsia solitaire ka intrapersonál. Karakter ema sira-ne'e mak gosta mesak-mesak iha kuartu, gosta haree nia an iha espellu, gosta hatene ida ne'ebé mak nia falta iha nia moris, nia gosta hateke nia an, atu hadi'a nia an mesak-mesak, i la gosta atu lida ho ema sira seluk. Maibé ema sira-ne'e matenek, hatene oinsá atu kontrola sira-nia emosaun, i depois hatene oinsá atu rezolve sira-nia problema. Tipu intelijénsia ikus liu ita bolu naran naturál ou natureza. Hirak ne'ebé mak gosta hanesan bá camping, bá sa'e foho, ema sira-ne'e tama duni iha buat ida naran tipu intelijénsia naturál. Ka nia karakterístiku mak hanesan ema sira-ne'e gosta buat ida ne'ebé natureza, sira gosta floresta, gosta animál, sira gosta estuda biolojia, botánika, zoolojia, kona-ba animál. Sira mós gosta siénsia naturál. I depois ema sira ho tipu ida-ne'e ne'e, sira gosta bá sa'e foho, sira gosta camping, i sira gosta tebetebes buat ida atu kuda ai-oan buat sira-ne'e. Sira gosta buat ida ne'ebé natureza de'it. Kolega sira, alin sira ne'ebé mak iha uma, oxalá ke ida-ne'e bele responde ita-boot sira-nia hanoin, oinsá maka ha'u pertense iha ida ne'ebé. Agora, daudaun depois de ita-boot sira haree vídeo ida-ne'e, ita-boot sira hatene ona, ha'u pertense iha ne'ebé. Oinsá maka ha'u pertense ida-ne'e. Oh, ha'u-nia karakter barak liu pertense iha tipu intelijénsia ida-ne'e. Entaun, ita-boot sira bele hatene, ou inan sira ne'ebé mak nia oan sira sei ki'ikoan, atu hatene ona, ou sira gosta liu dezeñu, entaun sira tama tipu intelijénsia espasiál, ou sira gosta liu halimar iha foho, entaun sira gosta liu, sira tipu intelijénsia naturál, sira gosta liu konta, entaun tipu intelijénsia lójika, buat sira-ne'e. Ka, ida-ne'e sai fasil atu ba inan sira, ba kolega sira, alin sira, deskobre sira-nia an, oke? Obrigadu barak, i labele haluha atu like, subscribe, comment, no share vídeo ida-ne'e atu nune'e nia dezenvolve liután, ita ajuda malu, fahe nafatin informasaun ne'ebé informativa, edukativa, ho dalan ne'ebé efisiente no efikás, atu bele dezenvolve malu, ajuda malu iha parte edukasaun ida-ne'e. Oke, obrigadu barak, i hasoru malu fali vídeo.